Pore ya. School kroi de ro? Tong o. Bsa class jora snungmai? 3 jora. Class 3 jora. Ko jang nai kau sagra di, tala chi di. Class 3 jora. Nung khe bsa wo snung ja pore ya de lekha? Pore ya. Ja ni pore ya. Mambo pore ya ni? Pore ya ni. Mpha hoih ya de? Hoih yo. Hing khe nung pore ya ni kau? Mambo pore phi ya ni? Pore ya na khe oro ma private. Private mo ha. Private le tma school de, sorkar de? Private ma tang. Aro le buktima school? Boro mo ha. Borsi bsa kala taoh wo? Nini borsi pho si ya kho. Abo bo school thanng nai ska. School thanng khe nini borsi pho si nai. Ma khe chánai nung? Lekha pore ya khe? Tau kau chánai. Tau kau moi le ma chá ya. Ska mandul de du tong tau. Nai di chá rao, chrai kama rao, lekha school ha jora, school thanng phru yang pai tong ou. Ma mung nini kupha? Thuiya Rai. Bo le lekha pore ya bo thuiya mi uana yan klái yo arom le. Khe bo dei khe school ha di ska, kaham khe school pore di, akhe ta tong di. Tau suh jora le school ha nai, tau kau jora ya si ha. Tau kau khe khnang phu sihkhla souh phuh wo ma uaingsouh nai no. Khe bo dei khe chrai khnai tongpai ou, tai pho school nrao no phnuh bimo, aro pho class 5 jora snungmai ou. Aro bu class 5 jora snung tongmai ou, nrao hahpai tongmai ou, nrao suh borsi pha hahmai kho school aro. Abo dei khe hah tongmai kho. Bo nai di chrai. Cute, cute sroh se. Khe bo dei khe tongpai ou.